bigat yu amin. Arigtoy kami kalapaw atat. Dagitoy GPP yak mi ka farmers. Iaramidan mi so dati paginumanda tami may salang amin ti paginumanda. Dagitoy ti masapul tayo ka farmer. Dalon nga maalala di pagbasuraan. Nai-recycle tayo tapno mausarpay. Gutong. Kutsara nga pang semento. Dato'y matji semento. Then, darat. Slice. Lansa. Farmer, sabutan tayo detoy. Magpatulong tayo tapno haantay nga masinit. Detoy abot kat iso ti pagwaranti danom. Farmer, sa detoy di galon nga ginagtang mi. Detoy ka farmer, di pa ginumanda. Nganya mo, pasuro kayo. Tanong kayo. Nabutan deto yan, nalpas pa yan. Iuray tayo lang nga mahalo deto'y darat kan semento nga halhalwan na idriyan. Lang semento kan darat ti alan. Kaparmer, si Hano manang kaparmer. Deto'y tinabayag nga trabaho ng Saudi. Mabalinteng ikan ti danuman. Kaya na siya at kaparmer. Iuray tayo lang nga matang kananan. A few moments later. Farmers, mabalinan. Kantay ti danom nano mayat malaan. Farmers, mabalintay nga ikabilgensi, paginumanti, manmanok tayon, tama kainom malang gipiyok. Nga dati semento naka-farmers, tanang nga agpatog. Don't forget, please like, share, and subscribe.
subscribe to my YouTube channel kano kanain kay nga updated sa video. Thanks for watching.